Doktor! Sırrı abi! Neredesiniz ya? Ya neredesiniz? Doktor! Doktor! Sırrı abi! Gonca! Gonca! Yan taraf, arkası ve diğer tüm parseller. Artık Gonca Aydın üzerine. Tahir amca. Düşündüğümüz şeyi mi arıyoruz? Arda Seçkin. Gonca'nın avukat arkadaşı değil mi? Bana sağlam pabuç olmadığını söylemişti. Kim söylediyse doğru söylemiş. Tahir amca. Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bana nereden nasıl öğrendiğimi sorma lütfen. Canan Atabey çok karanlık işler peşinde. Yani bu bahsettiğim karanlık işlerde senin ya da Gonca'nın canına kastetmek. Belki de sizin. Yanılıyorsunuz. Asıl ben onların nefesini keseceğim. Gonca, Gonca. Gonca, Gonca. Gonca. Sen ne yapıyorsun buna? İyi misin? Çok su yuttun. Dokunma. Al yazmam. Bak, ne olur izin ver yardım edeyim sana. Yardımına falan ihtiyacım yok benim. Git sıcak yuvana dön. Ha? Yalanların arasına dön. Yeter ama artık ya. Ben seni düşündüğüm için sustum. Ha, sen bu yalanlarla avut kendini Toprak Atabey. Ya sen nereye gidiyorsun? Ya neyine güveniyorsun burada tek başına? Kendime güveniyorum. Sayende kendimden başka kimseye güvenemeyeceğimi öğrendim Toprak. Şimdi Sırrı abiye gidiyorum. Sonra onunla birlikte de polise gideceğiz. Senin baban benim babamı öldürdü. Senin ailenin yüzünden annem kanser oldu. Anlıyor musun?
Ben bunların hiçbirinin olmasını istemedim. Bunların hiçbirini ben yapmadım. Sen de ailen de benden uzak durun.